lo que estáis viendo ahora mismo, o que por supuesto no se vaya a caer por escaleras ni nada de esto. Y también digamos que hace el mapeo por giroscopio, lo cual quiere decir que se va a ir chocando con diferentes puntos y así ir cuadrando dónde está y dónde va llegando. Y también me ha gustado mucho que además de la típica base de carga del robot, también tendríamos el mismo puerto de carga en el propio dispositivo, de forma que si tú quieres prescindir de la base y lo quieres conectar directamente al robot, lo vas a poder hacer para que así tarde un poquito menos en cargar. Algo que me ha gustado bastante, como decía, tiene esas opciones, hay cosas curiosas y sobre todo un precio realmente muy económico, que está